Nacio nteere cia Nkubu na ingi ya kaunti-ini ya Meru, abiachara ibethirite baiteragia kinya marekera bakwithirwa baikulukaira na kiangaratanite kinya biachara cio, nontu cukuru iria nyingi nende irenderia aritwa into biria babatire kwithirwa bakiura oome, na bangi nende kwirwa no mwanka baure into bia cukuru ndukene na kare nethirite nende agithiataira untu bu, na no twanthe twikinya. Kiumia giki aritwa baria barikirie kirasi kia binana nandi bambirite gutonya secondary form one. Igita riri ni rietere mwanya mono kiri baingi ba aciari na biashara, bakiuga nandi kiri cukuru inyingi baingi ba aritwa barita barungi into bionthe barigura cukuru, na ingi barigurithua mathanduku into biu bingi bakenderwa cukuru, untu buria bakuuga ni bukubainyiria mono ta muciari ni untu uritikirwe kuria mbeca cionthe kwenda mwana agatonya cukuru. Aria aciari bamwe bakuuga baringitikirwe ta kagita kau kanyumene, mwana ageeta akamatite into biawe baringicwa nteere ya kugura into biu, na mbeca ciethirite kung'ana bagacoka kubakobithia, bora aki mwana ete cukuru akathome. Barugere ndeterie wiki ana baba cukuru, into biria bionthe mbati kugura biandiki nkagura cukuru, na mbeca iri, na price iri iguru mono ya into biu. Biria nkwona ja na thokone Nkubu bikiendua ja mattress ikiendua na 1500, cukuru itwandikiri 2500. Nkaigua ndigari mono nontu ni nti na mbeca cia kugura into bibi, na ndi na acore bangi bakwa babaingi mono bena nduka inya ciina mattress iu, na aria mpumba gwita nkakobanera andu ngaikia mwana cukuru ngatigwa nkiriaga, lakini nandi baugite lazima tugure into biu cukuru. Etha ija bed sheet urirwi 500, weja naja wageria kwariri 350, na inya naja no wone muntu ugugukobithia ukeja kuriaga baadaye. Lakini cukuru urira wite ngiri 17, wite ukaria no cukuru. Nandi muntu arikamata kithanduku giti gintu. Ni nontu bwa mbere bionthe ugeeta gwitirua cukuru. Ugeeta unenkairwe cukuru, muciari aandikirwe risiti. Nandi ethira nandi nkaandikirwe into bimwe inya ndibiona na njira ingi ri, nandi ibiambi bombangira mibango ekwa na mbangite. Na kiri abiashara taunini ya Nkubu baithukira mono cukuru, na arimu bakiuga noka bakuthara na ngugi yao, na wirigiro bwao naja biasharene iji buri, bakiuga gutikio bagukurukia kagitene aka aritwa ba form one bagutonya cukuru, na nkuruki bariuga cukuru iu barendia into biu mbeca inyingi ya uria baringendia. Etira turajukia runi, turagura into bia cukuru bia kwendia, mathanduku, into bibingi bia cukuru, na bionthe tutigi na stock ekari o uria. Gitumi cukuru, arimu baciethirie biashara, ibo nandi bajukirie kanya ga kwikairia aritwa into cukuru. Nontu urita baruga ikethirwa yandiki into bionthe biriejanwa cukuru. Bariejana bakaejana inya nguo cia ndene cukuru. Thaa iji ntigire into biakwa bionthe, bionthe stock, uti gintu kireta, na into bionthe biracokere macukuru. Aritani baraetherie kwendagia into bietu cukuru. Na arimu ethiri bararemerwa i ngugi, ibeje biashara barite, batwi tucoke cukuru, butwikie korenji kweri twa arimu twite tukathome, tukaritanage, nabo bacoke ndee turi. Kuria turingiumba inya utuma muguto jwa mwana oome cukuru, utumba gutuma muguto ja juu. Uria tukwirwa no cukuru ithire ina rogo ya cukuru burana i sawasawa. Tukagura burana oome, tugeeta gwikirwa rogo cukuru. Itui tukuua tuinyiritue mono, guti gintu no kimwe kireta, jani mpendere tumbaketi na tukombe tuu. Inya ikombe biongwa imagine ibagwita kwendia no. Macoka ja cukuru twithagirwa twirigirite mono mono kwona mbeca inyingi mono cia kuria maruni na cia gutigara inya cio cia kuririra aana betu bisi, lakini thaa ii atukurira twinthe, utikio tutigiakio muuko. Kintu gia kurigaria mono, birienyana cukuru na double price ya iria batu twendagia niyo. Mattress ingi cia cukuru cigwitwe cikwendwa 1500, thaa ii iriejanwa cukuru na 3500. Itukurira mono turi aciari. Nandi iromba riao kiri thirikari gukurukira rwang'i rwa kithomo. Mwarimu kuuga ati uniform kana kithanduku kigurwe sawasawa, kana sawasawa, kana Meru uniform ari muciari nagure into bia cukuru aria akenda. Ti kwithwa bena biashara na muntu uria ukwendia na aria bagira into na aria muciari ainyirika. Uni nkwendi nkwigua mpinyirikite, na ndi muciari nkwigua mpinyirikite, na inya muciari wengwa inkwigua ainyiritue mono mono, nontu inya ibakwija gwakwa rimwe nkendia inya gintu, ukona muntu ugakwenda kugurira mwana, ukendia inya gintu kiu utikio ukwona kenda mwana ureta cukuru. Bwi gitine, turwirire ndwe, nontu ukeja ja street iji yetu ya antu ba mari mari, uti muntu utitigi na ithanduku. Ndaromba tonyereni buturwirire turi aciari atukurira. Kuuma taunini ya Nkubu, gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.